Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Ma. Love you so much, Ma. May the Lord continue to bless you, and the Lord will bless you more in your day. Enjoy your day, and thank you for being with us. And salamat ninyo ni Papa. Para sa buluhaton sa Ginoo, o ma-enjoy nimo ang tanan. Nagahampang pagwapa nga maabot. Ha? Yes. The Lord bless you. You will enjoy together with Papa sa Abrahamic blessing. Happy birthday, Nanay. Salamat lang ga. Love you. Love you. Amping sa school. Happy birthday pa. Yeah. Akong una, magpasalamat ko sa Ginoo nga sa imuha, syempre. Kung wala ka, wala ako. Una nga, salamat kay Ma sa imong sakripisyo, sa imong suporta, sa imong pag-atiman ako, pagmahal nako, tanan-tanan, salamat kayo, Ma. O akong mga pagampo sa Ginoo nga daghan pang katuigan na ma-celebrate na ang birthday nimo nga mas ang tuig ni lungag niya nga sulod tuig na pud nga birthday, mas daghan pang panalangin unya. Daghan ka sa Ginoo kanang kaligon sa tanan sa mga ngayon gitas Ginoo kaligunan sa tanan nga mga pagsulay ninyo, lampasan, kaalam, kahibalo sa kupot sa ministry. Sayod si Lord Ma nga love kayo tika kamo ni Papa. Wala love you Ma. Thank you so much. Love you Shell, love you. Ayaw nga adlaw sa pagkautaw mo, gikan sa mga utaw, yaga mahalkan mo, pasalubong namin sa pagkautaw mo, gikan sa mga utaw, yaga mahalkan mo. Bakit oh? Sa kaluboy ni Torabet Lord God, sa ito Lord God, ay kasing Lord God, Lord God, napakaibaghang ipabuhat ni Torabet Lord God. And continue to bless her with Lord God, with good health and a sound mind, Lord God. Lord God, iyang mapulpil tanan Lord God, imong buwas pabuhat kaniya Lord God. And I decree and declare, Lord God, blessings upon blessings, Lord God, we flow down sa kinabuhi ni Pastor Abet, Lord God. O kada na lang ang dalhon. Ito na nablingan. Ano naman? Mau. For your presence in here, in His name I find, in His name I find, in His name I find the peace I seek.
I've searched many years on end. There was none that my soul could depend. My soul cries out for your presence in here. This very hour, for your presence in here. In His name I find, in His name I find, in His name I find the peace of mind. In His name I find, in His name